Кун хыҫҫӑн хӑнасем Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пулчӗҫ. Кунта та Андриян Николаев космонавт ячӗпе уяв иртрӗ. Оперӑпа балет театрне хӑнасем уяв концерчӗ пуҫланиччен чылай маларах килсе ҫитрӗҫ. Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Михалуков хӑй вӑхӑтӗнче космодром Байконурта хӗсметре тӑнӑ. Ҫакӑнта Андриян Николаева курма май килчӗ тет вӑл. 2 ҫул ҫав службӑра ирттертӗм. Вара эп ҫакӑнта заправщик пулса космос карапӗсене вӗҫтерсе заправить тума пулӑшса ман тивлет ҫавӑн пек лекрӗ. Кунта тимӗр лестницӑсем пӗр ҫирӗм пятнадцать, вунпилӗк ҫирӗм метрлӑ ик еннипе унте. Эпир сылтӑм еннен хӑпаратпӑр та и как раз вӗсене космонавтсем янӑ чухне ӗнтӗ. Космонавтсене уже килсе лартнӑ, автобус тӑрать ҫакӑнта, вӗсем тухнӑ уже, вӗсем космо мӗнпе, хӑйсен формипе. Пӗчченччӗ ӗнтӗ, ҫавна пырса калаҫ ӗнтӗ, но эпӗ кала, пуҫпа эпӗ ҫав вӑл мана ҫавӑн пек пуҫӗпе мӗн турӗ и все. Эпӗ... Шӑпах ҫавӑн чухне Андриян Николаев космоса иккӗмӗш хут парӑнтарса тепӗр хутчен Совет Союзӗн Геройӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. Андриян Николаев пирки аса илӳсем чылай пулчӗҫ юбилей каҫӗнче. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те ачаранах Андриян Григорьевичран тӗслӗх илнине, унпа мӑнаҫланнине пӗлтерчӗ. Унӑн сӑнарӗ, ячӗ яланах халӑх асӗнче упраннине ҫирӗплетрӗ. Уҫлӑха парӑнтарнӑ ентешӗмӗр чӑвашлӑхшӑн нумай тӑрӑшнине палӑртрӗ вӑл. Мӗнле уяв-ха вӑл мухтавлӑ Андриян Николаевӑн юратнӑ юррисӗр? Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.